Agi, sekreto kasi adto. Bangin ka mag-isog, diri kay magsusumat. Maaram ka ba? Nasiring man ni Divine nga hi Agatha kuno burod. Tuod? Ha? Ay, ni Divine. Doon, doon. Divine! Ay, sorry. Divine, at yung ginpipinanyakan nga burod ako. Bakit dapat ak tiyan? Hinayakan. Hira. Aw, kay diri la kasi ako nayakan na burod ka. Damo, kay ano ako la tim ginsusukmat. Kay ikaw an ginyakan nga nagpinanyakan. Kay diri tumaupay. Kita daw. Diri ka sigurado, waray ka ebidensya. Kasi ikaw it nakakaubos it mangga ha kantin. Sa burod ka. Bisan, pwede pagkaon la. Tumangga nga hilaw kay sige tim kuan, sige pa tim ano. Makaon la ako, diri ako burod. Sige tim suka, ano man iton? Sige daw. Waray sumuka. Hubog ako. Divine, Agatha? Ano ito? Ano ito, anay? Ha? Kadi anay kita harong. Kadi kita. Waray anay mag-aari nga sa iyo, ha? Sige. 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 Ano ito nga iyo dida ginhihisgutan? Kay iya, ma'am, nasiring niya na burod kuno ako. Diri ngani hiya sure. Kay ano man, kay ano it anak nabatian na iba? Diri ako nagtikang. Sige, sige, stop. Okay, diri kamo napasaway kan ma'am. Tatawagan ko it iyo kag-anak, ha, kay diri kamo napasaway. Scene 2. Ginpatawag an mga kag-anak han kabataan kay waray ma-settle han maestra. Okay. Ma'am, aadi an akon mga estudyante nga ginsiring ko ha imo kakulop nga nagkamay-ada problema. So, adi gihapon tiya mga kag-anak para Sige, maupay nga kulop ha aton mga kag-anak. Adi kita yana para mag-settle, diri kay para mag-away. Sige, ano natabo? Gusto ko mabatian. O, one at a time kita ha. Sige, Agatha. Aw, Divine, ano nimo na? Ano nimo side? Ginsukmat kasi niya, ma'am, nga nagyakan kuno ako nga burod hiya. Pero diri man la ako nagyakan, ako la tiya ginsusukmat. Pero bagan tuod liwat kasi. Okay, sige. An imo yana to side, valid ito. Sige, Agatha, gusto ko mabatian imo side. Ano natabo? Gusto namo mabatian. An kinasingirat siya ni Lynn nga hiya kuno nagpipinankalat nga burod ako, diri man tuod. Sige. Ito nga mga patsismis-tsismis, waray iton